Hello. Rydych nawr am deithio i'r lle mwyaf creulon yn y byd. Lle fyddwch yn wynebu eich ofnau mwyaf. Eich ofnau mwyaf... ofnus. Ni'n galw'r lle yma... Zone Pop T. Shwmae pa, what is happening? Shwt ma pethau a chryso nôl i Pop T. Cyn i ni mynd ymellach, cofiwch chi tanysgrifio i Pop T. Thumbs up ar y fideo yma a gwasgu'r gloch notification. So fel allwch ddychmygu, fi di wyndo tipyn bach, os ga i weid. Achos mae Calan Gaeaf rownd y gornel. A grandos, ddim byd well yn ystod mis Calan Gaeaf na eistedd lawr ar ôl trick or treato falle, gyda cwpl o ffrindiau, brawd neu chwaer, neu ar ben eich hunan i wylio ffilm spooky. Neu falle ddim mor spooky. Lan i chi. Ond os wyt ti fel fi, sain cael ofyn lot. Tyma? So, ffilm spooky fi draif? Diolch y fawr. Felly, yn y fideo yma, fi am ddangos i chi beth sydd angen. A fi'n meddwl angen. Arnoch chi os wyt ti am gwylio unrhyw ffilmau spooky yn ystod y mis yma. Nawn ni galw fe... Hacs Calan Gaeaf Jed. Neis. Felly, yn gyntaf, ar gyfer unrhyw ffilm, unrhyw amser yn y flwyddyn, mae angen rhain arno ti. Snacks. Ond, gan fod yn Calan Gaeaf, wna i ddangos i chi sut i mynd y pethau twtch bach yn fwy. So, wrth gwrs, angen losin a siocled. Standard. Felly, rho reina mewn bwle mawr i rannu. Nesa y popcorn, a fi am newid rhain o popcorn arferol boryn mewn i popcorn spooky sydd yn edrych fel bogies. I wneud hyn, fydd angen popcorn, siwgr a bach o lliw bwyd, food colouring gwyrdd, neu allwch defnyddio coch neu unrhyw lliw chi eisiau i wneud nhw'n edrych yn fwy spooky. Yn y cam nesaf, byddwch yn ofalus a cael oedolyn yna gyda chi. Mewn saucepan, rwch siwgr i fewn, a dau llwy o ddŵr. Faint o siwgr yn dibynnu ar faint o popcorn. Felly am y portion yma, nes i roi tua 150 i 200 gram. Roi y saucepan ar y stof ar gres canolig a cymysgwch tan fod y siwgr wedi toddi'n gyfan gwbl. Fel sef e edrych rhywbeth fel hyn. Eto, yn gofalus wrth ddelio gyda siwgr poeth, adio bach o lliw gwyrdd, cymysgwch ac yna adio fe i'r popcorn a cymysgwch eto. A dyna ni, edrych yn fab. Nesa, cacennau spooky. Allwch chi wneud nhw eich hunan yn hawdd, ond nes i prynu ready mix o archfarchnad. Maen nhw'n hawdd i wneud ac allwch prynu nhw o unrhyw siop. Just dilyn y cyfarwyddiadau ar y bocs. Ac gan mod yn Calan Gaeaf, mae'r pumpkin yma angen cael ei garfo. A dyna ni, snacks spooky iawn. Barod ar gyfer ein ffilm, ond lle ni am wylio fe? Yn ail, lle cyfforddus. Nid fel hyn. Na hyn. Na ddim quite. Nope. Wel, mae hwnna jyst yn silly. Ond paid poeni, mae da fi syniad. Wrth gwrs, mae angen lle cyfforddus lle fydd chi a'ch ffrindiau yn gallu ymlacio. Ac falle cuddio, os oes rhaid. Ond yn trydydd, gan fod yn Calan Gaeaf i fod mwy cyfforddus a mwy spooky, mae rhaid creu den. Yr unig peth fydd angen arno ti i creu'r den, yn syml, yw 4 cadair a 3 sheet gwyn. Gwych, mae fe'n edrych yn fab fel mae fe, ond
mae yna rhywbeth ar goll. Ti'n dod â ni i rhif pedwar, sef ar ddiniadau. Come on, methu... Aha! Ei, gwna! Chwyteg! Mi roi hwnna rhywle. Mi wedi gwneud y pumpkin yn barod a fydd hynny'n edrych yn gwych, ond mae gyda ni cwpl o pethau eraill i wneud y den yma, y den mwy a cwl a mwy a spooky erioed. Gyda'r arddyniadau a'r golau, defnyddwch pegs neu pins i clymu nhw at y sheets. A felly, trowch y golau off i weld y canlyniad. Reit, dyna ni, mae'r den wedi gwneud, mae'r arddyniadau lan, mae dyfu fy snacks, lotion, popcorn a cacennau. Yr unig peth sydd ar ôl nawr yw ystel awr a ddewis ffilm. A heddi, fi wedi ddewis clasur, un o'r ffilmau Halloween gore yn y byd, yn addas i'r teulu cyfan, Hocus Pocus. Tyma, dim byd ry scary. O, un peth arall cyn i ni mynd ymellach, mae'n cael yn gaeaf, felly angen wneud bach o ymdrech. Naw elliant. Fi jyst methu agor hyn. Okay. Popcorn. Na, methu bwyta fe. A dyna ni, guys, wedi gorffen am wythnos arall. Diolch yn fawr am wylio, guys. Be oedd chi'n feddwl am fy Hacs Calan Gaeaf i? Fyddech chi'n licio neud rhywbeth fel hyn yn eich tŷ chi? Neu be fyddech chi'n neud yn wahanol? Gadw bod i fi yn y sylwadau isod. Cofiwch chi dan ysgrifio i PopT a gwasgu'r gloch notification mlaen. Joiwch bwyta'r holl snacks na, joiwch y ffilmau spooky na, a joiwch Calan Gaeaf blwyddyn yma. Chi'n heiddi fe. Wela chi yn y fideo nesaf, ond tan o'n i, ta-da!